Bokajan prek jamadi malong Mahashivratri katalon. Borjan KCS Jonatum Arna Marni Chipamesi Indeng Plikebraner Kep Karbiriso Nimso Rongaji Long An Nangkebar. Abarim KAL EMI Pu Kalitang Hidinat Rong Piachor Kareng Tirang Pia Hinpen Perang Kiamai Kangni. Kuchina kitchen appliance sa hinpen non klikebra nerke bangdeng karbiri sunim so ronga jelong katu kabayaphan Abirta kimi kiwanpi. Labang so kula da long pen nang litung hem mi hibalong kenang sot mesen a hormu long poningji. Sonsi, chimney, water purifier, micro oven, dish washer lapen cooking hook lason ho a hormu nang litung anam ki jumpen long poningji. Lapenan parda EMI awar saita long poningji. Installation na saya bang company atumsi klem poningji. Napenisi ni ngarong mimia Abirta bangke non eprang penke di pualong kuchina aru nangbi ikpo. Ang tonalang kachini Japan 8474083223 a mobile number along humri igno. Karbiang long life kilang ara doana phan nilihin pen Indeng Plikebraner Kep Karbiriso Nimso Rongaji kardom nang pajeriklo. Nilimen sang pijirbon keling pila penonor juik tha Abirtang ponpen. Kidam tang thereponi phai siarni det pia dangalong Mahashivratri katalon dunalong pachetonunsi Bokajan subdivision ang kangalong ta prekja madimalong Mahashivratri talondun. Lasong taxi Karbiang long pen naglena hoy Karagang adum nongnam ka chethangklong longhup timu ngarong kedo Tetris scooty Dev Devia mandir along ta mesen me pen Shivratri katalondun. Adap porpen kardom kardi padosi anarlo porphai sia porpen puja prasad cheron che back ponlo. Bangso hut him ta paplangsi ke bang phutina tuma phan pachodunlo. La bangso Tetris kuti Dev Devia mandir ke kedam tang kharukre sir kebra troksir kebra sianing kan inut Nepali munit Gopal Sharma bang phusi amang kahemana hut theglongsi aphi phurdamsi longhup timungarong langroya dungalong mandir kimsi ardomar di ponlo. Laso Tetris kuti Dev Devia mandir aprake nongnam che thang pigajok Nagaland Manipur Assam hawar prek chamadin penta wangsi chardom chardikpon pinile thota bang suri surya mulugatum wangpen chardom ponlo nonalang itum pen pherang kyang nu nangka pachini dunke Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang labang so mandir phan mathara mandir hem kachi kimjia phan kirapa jira sonte hadake dorong asor lapen mondir committee tum aninga rongpo lapen ahir jumi seta hang PG puta pachini do ni tum karbi wandet pen abangke komlo ke bang abangke hoso ko bozara thepik asonson e jandu monda ta khela ya ta do e mi hinu abusu ta hola sohot ki jor ke langdu stamino nili tum karbi wandet pen phipu parai wandet pen phi bangke ni tum karbi tum ke laso honghari pen ajat a friends ki plang manon hindu popolo mangi ki claim ke dam da thekhe da mat nasi nonda pinida kona so fansi nili tum nepali fansi nili tum alam ben bangke pondita chupha ti mondir pu bang dak long le nasi aprang ke bang khai si palon bom lo amasi ke la so phi bang ke lang tum bang ke asabo mane chitrek thilo la si ni tum isi ma thalo nasi isi anam tan depo mane ni tum bang honghari bon sita honghari boy phi sita isi dang anam klan de po nasi so nam bang ke aning mane aning duk duk ko po la si la so palon man tum rong si mane committee rong si tum committee si seng la si committee pe chikra lab si tum na so nam bhagon tum palon thule Bokajan pen ananterang Karbiang Long live Lakhain ko resi Borjan constituency ang kang hidipia long pen kedam tang thereponi phai siarni anarlo por Borjan Karbi Cultural Society atum pen Indeng Plikebraner Kep Karbi Youth Festival along kachipati runjia phan nang bartanglo Borjan KCS Jonamai Phu Jonasing Teron pen chiphem phu ponsi chunbang Jonasing tok bi pensi kenang sot alaman pachini ponlo
Bangso hut kachitong dun Karbianglong Autonomous Council Chairman Longki Timung, VDC Rajbu Teron, Babu Inti, Mohan Rongpi, Kensing Phangchola pen penang man ki dotun chitong dun. Bangso hut Adap por phiner keva por pen than thiliar nama phan siar klisi, jakong horang chohang ponsi, kachitong anotum pen chorane san chorap sarsi, aliralon pen gari pache jengsi, hidipi pen taralangsu jutang aklaman barlo. Borjan KCS John Kidam Tang Pindangan in Kanpenta, Ason Kachipate Dunalong, Nong Eche Palong Dunsi, Borjan Apan, Nong Mevan Pido. Lapen Pining Le Tota, Mesen Anong Eche Palong Dun Japan, Un Anpen, Bor Ilo Pusi, Amaipu, Jonasing Teron Pen, Pirangkiang No Chitandun. Hawaramaihin, Mane Karbi, Risunimso, Rongaje, Jutangahin Pen, Nilitum Pining, Ningkan Sorini, Ningkaning Kor, Hinia Parman, Tara Lang Solong Karbiang Long, Angkang Pian Kachipate. Hodak lunkan kecepati long nitum stiki ken kechisik pini kijusi hoso catai long nitum ki dunji fansi pini bangke borjana long ki doana ki theke ding tum ladak nilitum aki er ki lok pu nilitum pang babi pin pen jipang ruman pini ladak borjana long akapreka political song akapreka dhorom akapreka ki khroye tume sitame nilitum pini bangke jingrum pet pen ladak lun kana riso tumpan ho kilun ke kana long acatayan nili tumpan nangkang thum nangkang ni si pini bangke ladak nil tum ke kachingrum asi so kachingrum long nil tum Karbiang long along kacaripon autonomous district council long Bokajan pen ananterang Karbiang long live. Kidam tang thang ni phaing koroner kebarni abarin Karbila mera mai phu kalitang hidhinat rong pia chor kareng terang pia hin pen hanjang langsu mi thang sa hemalong pherang kia mai kang ni pon non kebangji Karbianglong Autonomous Council MAC kilik nangti bok bom tanglo lasi kalitang hidhinat rong pi Karbila mera mai phu achor sangpi kareng timung pia hin pen lakhain ko rahini sarupathar constituency hawara pharman BJP candidate Karjab Dunjia phan aning ke hang chepaklang pon BJP Racharya Songalong candidate ticket long pon pedet pusita akaprega towar kedam jia phan kamatha ponabe majok le ticket chowan thek pusita me kachirab dunji ke BJP candidate bang phu phansi chirab dunang pu pusi pherang kia mai long lam the pangdak pon nangli MEC election along Karjab dunji pusi chithanik prai lasi ahok igloma ahok nili Karjab dunji pu bang ke tanili ta BJP ticket se kachohang dun apan rong kilu damadata ahok lo local committee tumpan nili along tin ta chetong da personally sinila tumpan kaching ki kachethan teka apan ke nili ke la party ticket ke hangdun pu ke kibalo hai hangdun lo seta pini si independent me se thuji tang ho black party me se thuji lai bang ning tang ta ve jog pan ta nili than kan dak la solam ke pari ka party pan pa ji pan ke ban jog le ticket ban seta pa hai vek tu pu bang ke pari tika me jog pan ta la penang li tu nong profesor constituency long nang ticket hang bom ticket long penang li long red afi nang li mula election high red penang li hawa long kopine ki claim on di kopine di ko kopine hang do la banke la son lo ni litum ke penan so kaching vai non kali hala men tu pin alang ke social work lok si ke claim nang litum si bisi chini lo solam ke alang reng tik hai alang la jua pran hang dun hai amat nili chor lo hidina rong pi hai ka ke mang te kang alang ke la kidu ke la arat phan hedi uplift kuri ji phan ta ka bo I apen ke pinela main ke la so area lam la lang ka ve to wal high main importance pinangi po alang kai ta pu pana kidu ke la arat phan osomar ka por hai kitab ape achola repeat hek an ke bor inang pu kai ta pinan so kaching vai do la si ni chole non dam ju sta ni non party ticket long pusita nilita la haya kam ke claim social work phan ke nilita kai ta ready langchi thingpen subhas terang Karbianglong live Kidam tang ni phaing koroner kebarni lumbajong langsu disama number 2 nokbe kasejong kapathualong klamalong disama development youth committee song ningkani ko ratroxier ta ke chok aliralon pen katalon lumbajong langsu disama number 2 hawara pharman kathe angato working kam kachejordun thekji lapen rong ruba hawar kangthur pon thekjia ke mang padosi kidam tang tharokre sir kebra troxir kebra phoninkan thang ni phaing koroner kebarni disama development youth committee mahang pathek pondo Bangsor ni pache tondun pen ningkani ko retroxy DDYC arta ke chok Catalona jai mek tengpon
Bangso Jaimek Darasing in Tipen Mai Chari Ponsi Chun Bangsar Imbe Hinpen Kachupa Manpeng Aluhi Sarpotuma Pan Pachini Pon Lapen Nok Be Kasejong Kapatualong Klamalong Alirolon Pen Katalon Karcho Mailong Kachupa Manpeng Aluhi Sarpo Lumbajong Havar Rat Cycling Bangku Dhonsing Kramsa Karbianglong Sports Association Chunbang Pankaj Teron Town and Country Planning Chairman Mohon Tiso Manja Bajar Committee Amaipu Mohon Kiling Manja Sports Association Amaipu Sarthengti Lumbajong VDC Chairman Vidya Singh Hamse LYT Amaipu Elvin Timungatum Chetongdun Bangso Jai Megalong Pen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Panongsi Pinpura Lo Pajirdunsi Prabjin Pen Tovar Kijunalang Lapen Longlia Pata Nang Piserak Nang Popusi Kachuning Ripadosi In Samjin Pen Mai Pachunpon Ingdeng Kora Troxy di Sama Development Youth Committee Amhange Tegarani Katalon Pon Amailong Pini Nilitum Kachuhang Pon Alwi Sarpo Mandeng Kachang Pon Sar Tulirong Hangban Kachang Pon Nangko Katebangelalo Nilitum Dag di Sama Haward ke Kipap Hit Pick Haward Pusi Nilitum ke Cilaka Pon lo Atemal Lumbajong Ben ke Adusi Haward lo Lasi Nilitum Haward Pentame Un ke Nilitum Tak Kepaprang Dun Tegji Apan Mapaprang Dun Unji Mane Pusi Nilitum Tame Pini di DYC Made di Sama Development Youth Committee Pen Arjapon lo Mapatirpi Pon lo Lasi Pini Amai Litotame Nilitum Pini Alang Liman Peng Gedo Tum Pan Tame Nilitum Chuhang Pon Nangko Bidi Suri Chuan Pon Nangko Bangelalo Nasi Nilitum Dag di Sama Haward Nasi Nilitum Atok Anu Heme Jangre La Ame Kasilok Anu Kang Thong Numhan Nilitum Ame Kasilok Numhas Tame Ame Kapadoji Anu Kang Thong Phaname Keparju Longnya Phan Nilitum Kabori Lapen Kehelo Mane ke develop le mane ke papia phana ke paprang ni lapen sumar kling sumar tumas tame ke tok lang thek thi tu mane me pathek ji lapen nilitum ke develop le dim tame pat develop ji ki ke dim nong ta ke pakeng ji nane nilitum la sopansi nilitum di Sama Development Committee ke singlo News Report Karbianglong Live West Karbianglong District MP Hamran Rongsupi Hithi Bari Malong Hawarara Raphan Isi Birta Keme Bangso Birta Keme Lake Hamrenara Raphan Panongsi Pini Dang Priagari Kejor Kelan Ponjia Phan Intu Pondo Ove Chuprek Chu Posaram Theki Posonsi Pirthe Nangka Chelar Bomajok Hakko Pen Kapa Phihu Ba Pirthe Setame Muniratum Kamatha Kachikirla Ke Klem Kedam Kachipadugalong Non West Karbianglong District MP Hamran Rongsupi Alongta Dangnia Gari Kejora Dimmate Akulat Kang Puchat Kalisi Hamren Motors Amen Pen Dang Pliagari Kejor Kulat Setame Inpu Ponpo Bangso Long Nalitum L2 Wagon R Swift Pen Chenglok Anam Ke Sogari Setame Kejor Pen Hawarara Raphan Kenam Pon Long Varsai Inpu Ponpo Pini Adap Porphai Kebra Chitima Por Hot Ponsi Lakhain Koi Baithalangsu LE Constituency MLA Rupsing Teron Anparta Guwahati Pen Pallavi Motors General Manager Pen Arya Toyatum Wangsi Labangso Akulat Ingpu Pon Popusi Putul Sangma Hin Pen Pirangkeng No Lamthei Chaipon West Karbianglong ang Kangarat Do Anta Joyke Imithangalam Kachingki Kachethan Lapen Tibok Heradimalong Kewang Pen Ningkehang Dang Pliagari Nampon Longji Pusi Sale Manager Putul Sangma Pen Jaipon Tu Sri Putul Sangma pen pedangke apan kepa chini ponji alam teke penak taripo ceklo nipai tarik hini nikan suri hinira ingkora hini arni Hamren Rongsopi West Karbianglong District Headquarter along Hamren Motors Akulat Ingpu Pompo West Karbianglong angkangpi arat doan apan dangpi agari jasimet Wagoner Alto Espresso Artica Vitara Breja Lapen Suzuki Super Carry Traxota Long Ipo Sell and Service Awarsai Pipon Pop Nalitum Dampia Gari Kenam Longji Apan Nilipan Nalitum Beta Ignot 81358 Penak Labangso Angku Jaimek along 20 nong Botangso ST LSC MLSR Sintero Hamren Pen Danieling Hi Karbianglong Live Tangde Pinya Dawa Birtak Laponsi Kang Toniklo